Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob hmov thiab tshua. Vam thiab cia siab hais tias kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab ho yuav qee lub sij hawm hla zauj saib kev tshaj xov xwm hais lus Hmoob tshaj tawm nyob rau hauv xov tooj cua pom dua thiab suab teb chaws Laus, uas yog ib hnub peb muaj peb zaug thaum sawv ntxov 5 sij txog 5 sij nrab, yog tham txog xov xwm hauv teb chaws thiab thaum tav su yog 13 sij mus txog 13 sij 30 feeb ntawd yog teb kev lom zem txog rau hnub vas xaum kuj yog hais Hmoob Xu Ci. Ua ke ntawd thaum tsaus ntuj kuj yog hais xov xwm nyob rau sij hawm 16 sij mus txog 16 sij 30 feeb. Yog li ntawd sib ntsib nyob rau hnub no Vaaj Xais nrog rau Zoov Tub Caj Xwm Mob Xov hauv teb chaws Laus kuj muaj ntau qhov xov xwm zoo coj los rau nej sawv daws tau saib tau pom uas yog muaj xws li no. Yawg tuam thawj teb chaws Laus tau mus koom rau rooj yog lug uas yog hais txog lub neej pem suab zaum 28 uas sau nqe lus tias txhawb hwj chim nyob rau sab Axis txhawm rau kev nthuav txav uas yog sij hawm tshwm sim ntau yam nyob rau hauv ntiaj teb. Hnub tim 26 lub 5 hlis ntuj dhau los los nyob rau teb chaws Yiv Pooj tau qhib rooj yog lug hais txog lub neej pem suab sab Axis zaum 28 uas tau tsa sawv los ua hnub ob, uas thawj los ntawm yawg Raseble Xi Yoxi, thawj koom xwm ntaub ntawv hluas Nicholson, thiab muaj tsoom tsav coj qib siab tuaj ntawm phab tseem fawv Ekaxon txog rau tsoom tub caj xwm uas nyob rau cheeb tsam tuam pheej av Axis thiab Phaj Phwb tau sib cog muab lus pom hais txog kev pom deb dav. Sij hawm ua ke los yawg Thoos Lus Ntxim Xub Hli tuam thawj teb chaws Laus tau hais zaj lus tias txhawb nqa hwj chim los ntawm Axis kev koom tes ntau yam tshwm sim nyob rau hauv ntiaj teb uas yog pom nyob rau niaj hnub tam sim no. Kuj yog ib qho uas nyob rau cheeb tsam npoo av sab Axis pom hais tias ntau lub xyoo dhau los lawm muaj kev nthuav txav kev tsim kho yam tsis tu ncua, thiab muaj kev nthuav txav txog rau qhov tseeb kuj muaj qhov hais tias qee cheeb tsam nthuav txav qeeb tig rov qab los kuj muaj. Yog li ntawd, nyob rau hauv ntiaj teb no kuj pom ntau cheeb tsam uas tau muab hais daws thiab muaj qhov txheej xwm tshwm sim yam tsis tu ncua. Tseem ceeb yog nyob rau sab Axis pom hais tias kev nthuav txav teeb tsa saum fab txham tiv pham lossis yog muaj qhov faj huam sib txig pov hwm kev hnyav xeeb, raws li phiaj xwm kev kab tseg ua hom phiaj zam kom rau tib txheej xwm uas tshwm sim qhov sib txeeb tsis zoo, ua plaub ua ntug thiab tshwm sim kev sib ntaus sib tua nyob rau sab Axis. Yog li ntawd kuj yog ib qho tseem ceeb uas yuav tau muaj kev nthuav txav txog rau kev koom kom tau txais txiaj ntsig zoo rau lub luag hauj lwm hais daws tib txheej xwm tshwm sim nyob rau hauv ntiaj teb tam sim no. Sij hawm uas koom rau hauv rooj yog lug zaum no kuj pom hais tias yog ib qho uas muaj ntau txheej xwm tshwm sim yam tsis tu ncua raws li sawv daws tau paub, thiab siv tej cuab yeej uas thas xab maim los tshwm sim sib txov sib ntaus sib tua, ua rau nyob rau ntau txheej xwm tshwm sim hauv ntiaj teb muaj kev nthuav txav. Ua ke ntawd lawm tej khoom noj khoom haus los kuj pom hais tias tshwm sim sawv yuav muaj npluav rog, qhov no yog ib qho uas muaj kev nthuav dav, thiab dhau mus ua ib qho uas npluav rog tshwm sim yam tsis tu ncua. Txhawm rau hauv kev nthuav txav saib xyuas leej tib neeg yog ib qho uas yuav tau sib cog mob siab coj los hais daws, los yog tias nthuav txav kom raug raws li kev teeb tsa npoj ntws saib xyuas saum fab kev ua tsov ua rog hlo. Tsis tas li ntawd xwb, nyob rau hauv ntiaj teb kuj pom hais tias txheej xwm tshwm sim ntau yam tshwm sim los lawm yam tsis tu ncua ua rau leej tib neeg coob leej ntau tus tau tag lub neej txoj sia thiab ua keeb kwm faj lem qhov tsis zoo. Yog li ntawd, yog ib qho uas tau muab keeb kwm faj lem kev nthuav txav keeb kwm txog rau kev tshwm sim los ntawm kev sib ntaus sib tua nyob rau hauv ntiaj teb tsim los ua qhov tsis zoo, yuav tau sib cog los sib puag xwb pwg npo nrog rau niam txiv pej xeem koom kom sawv daws nyob kaj siab. Tseem ceeb mas yog nyob rau sab Axis. Ua ke los lawm kuj tseem hais txog tib txheej xwm tshwm sim pom hais tias yog muaj npluav rog ntau qhov tseem ceeb uas yog tuaj yeem siv tej foob pob txiv tawg ua rau coob leej ntau tus tau tag lub neej txoj sia. Tsis tas li ntawd xwb, Nyob rau niaj hnub tam sim no yog cov txheej xwm uas tshwm sim hais daws yuav tau sib cog hmov siab los tsim kev nkag siab ua ke thiab sib cog tsim kho saib xyuas tib neeg lub nrog cev kom zam dhau tib txheej xwm uas tshwm sim qhov tsis zoo tuaj. Ua ke daws ceg tuam thawj teb chaws tseem hais tias nyob rau sab Axias yog ib qho tseem ceeb rau saum fab kev txhawb nqa tiv thaiv tej txheej xwm tshwm sim qhov tsis zoo, hais daws tej txheej xwm saum fab kas hmoos tua siv nrog rau kev koom tes los ntawm ntau pab pawg txhawm rau kev nthuav txav kom muaj qhov teeb tsa npoj ntws koom siab, thiab yog ib qho txhawb nqa rau hauv kev ua lub luag hauj lwm kom tau txais txiaj ntsig zoo. Tseem ceeb mas yog yuav tau sib cog nthuav txav mus raws li npoj ntws kev ua lub luag hauj lwm saib xyuas tej txheej xwm tshwm sim kom dhau mus ib qho zoo nyob rau hauv ntiaj teb, los kuj sis yog zoo rau qhov uas muaj kev nthuav txav saib xyuas leej tib neeg mus lawm tom ntej. Hwm tsav technology thiab kam xwb xas kuj yog muaj kev koom nrog rau npaum li xav Maytag Bank uas yog tuaj ntawm teb chaws Singapore, txhawm rau kev qhib rooj cog lug hais txog kev teeb tsa qib los ntawm pwm tsav hais txog lub luag hauj lwm saum fab digital. Qhov no yog ib qho tseem ceeb uas nthuav txav mus raws li 4.0. Rooj cog lug zaum no tau tsa sawv rau hnub tim 26 lub 5 hlis ntuj nyob rau hauv lub tuam tsev hlob rooj cog lug hauv peb teb chaws. Mus ua thawj muaj yawg Xoom Xais Xis Phas Nron, thawj pwm tsav hauv peb teb chaws muaj yawg Npas Ntim Txaj Txaj Das Cas Npauj Vias Khas Npoos Das Las, pwm tsav hauv hwm tsav technology thiab kam xwb xas txog rau tsoom pwm tsav tus txuj nyob rau hauv txhab nyiaj txiag hauv peb teb chaws thiab tsoom lwm pwm tsav thawj koom lwm thawj koom xab thas npas txog rau cov uas muaj feem xyuam. Rooj cog lug zaum no kuj yog ib qho tseem ceeb hais txog kev txhawb nqa saum fab digital nyob rau hauv peb teb chaws uas yog txhawb rau kev tsim kho xab thas kis digital. Qhov no yog ib qho tseem ceeb uas yog yuav tau siv technology nyob rau pab pawg kev ua lub luag hauj lwm, kev paub tsim kev nkag siab kom sawv daws muaj kev koom teeb tsa yam ua npoj ntws raws li kev tsim kho xab thas kis nyob rau hauv peb teb chaws sij hawm 20 lub xyoo, txawm li xyoo 2021 mus txog rau xyoo 2040 tom ntej, kom muaj phiaj xwm saum fab kev txhim kho xyoo thaj xaj digital uas yog 10 lub xyoos teeb tsa raws phiaj xwm digital 5 lub xyoos nyob rau hauv peb teb chaws kom siv technology thiab nab vas tab kam los sis yog cov cuab yeej thas xab maim tshiab nyob rau niaj hnub tam sim no. Hauv rooj cog lug zaum no tseem tau hais txog kev nthuav txav qhov paub los ntawm cov xiauj xas nyob rau qib siab ntau lub teb chaws tau hais tias xws li kev nthuav txav saum fab digital yog ib qho uas muaj kev nthuav txav yam zoo. Ua ke ntawd lawm kuj muaj cov xwb kws qhia nyob rau hauv tsev kawm mab ham vij hlais tuaj ntawm sab teb chaws Askiv kuj tau hais txog tias lab npaum digital yog ib qho saum fab kev txhim kho nyob rau hauv teb chaws cov xiauj xas uas yog muab qhob mus los sis yog tias muaj kev txawj ntse paub tab tuaj sab teb chaws Suav hais txog xib teb kis digital thiab cov uas ua thawj los ntawm npaum li xav koom nrog rau kev sib sab laj los ntawm lab npaum digital nyob rau hauv peb teb chaws. Sij hawm ua ke no yawg thawj pwm tsav hauv peb teb chaws kuj tseem hais tias txhawm rau sij hawm kev nthuav txav kom raws li phiaj xwm kev kab tseg kev cob qhia feem xyuam kom raug raws li kev tshawb pom saum fab kev tsim kho xib teb kis phiaj xwm fib thiab nyas xaj technology thiab nab vas tab kam los sis yog tias tej cuab yeej uas thas xab maim kom nkag mus rau ub xab kam yam ua ntu zus. Yog li ntawd siv lab npaum digital nyob rau hauv peb teb chaws yog ntiag tug los ntawm kev teeb tsa nyob rau txhua txhia lub hwm tsav thiab feem xyuam txog rau cheeb tsam yav hauv sab uas sawv daws yuav tau sib cog mob siab txhawb nqa saum fab technology nab vas tab kam tshiab kom tau txais txiaj ntsig raws hom phiaj kev kab tseg los ntawm tsoom fwv. Kuj yog muaj kev sau npe hais txog kev pom zoo uas muaj kev nkag siab rau kev fab yuav cov roj av tseem ceeb mas yog muag nyob rau txhua txhia cheeb tsam hauv peb teb chaws los ntawm npaum li xav hlav phij xab kis hluav taws xob Laus Vias Cas thiab nrog rau npaum li xav xi nus Laus nqis pav cam kas. Hnub tim 26 lub 6 hli ntuj xyoo 2023 nyob rau hauv tsev tos qhua Hles Maj hauv tuam ceeb Vias Cas tau muaj kev sau npe kev nkag siab hais txog kev koom yuav cov roj av los ntawm kev muag txhua yam, xws li muag ntau thiab ho muab faib muag nyob rau hauv peb teb chaws. Mus koom zaum no muaj yawg Phoo Ej Cas Txab Moj Cas Nyas Laj, lwm thawj pwm tsav, pwm tsav hais kam hwm tsav pov hwm teb chaws, muaj niam phauj เตือนใจ Xais Nyab Xoj tus saib xyuas npaum li xav Xis Nus kev nqis peev hlau cam kas thiab tsoom tub ceev xwm nyob rau hauv hwm tsav pov hwm teb chaws thiab cov uas muaj feem xyuam tau mus koom rau hauv roob cog lug zos dos. Phan Ej Cas Thas Tham Mab Thes Vas thawj saib xyuas kev hloov kho sau fab kev ua lag luam kum loj Pha Las Thiab Kam tub paab zeej tau hais qhia paub tias hwm tsav pov hwm teb chaws raws li tsab ntaub ntawv 2287 Thav Kos Pos Tho nqis hnub tim 6 lub 4 hlis ntuj xyoo 2023 hais txog kev pom zoo rau npaum li xav hla vib xab kis hluav taws xob Vias Cas teeb tsa sau npe nrog rau kev koom siab lossis yog sau npe MOU nrog rau npaum li xav Xis Nus hlau kev nqis peev cam kas. Hais txog kev koom yuav cov roj av kev teeb tsa hla ntawm npaum li xav uas muaj kev pom zoo uas lag luam tseem ceeb yog yuav roj av txawv teb chaws los muag rau hauv yus lub teb chaws thiab ho muaj chaw cia cov roj av thaum sij hawm tsis muaj lawm thiaj tau muag tawm thiab siv rau lub luag hauj lwm sau fab kev ua kev teeb tsa raws li kev pom zoo sau npe sau dos yog ib qho uas yuav tau sib cog teeb tsa yuav cov roj av mus lawm tom ntej txhawm rau kev siv raws li thab pias vib xab hab kis hla ntawm npaum li xav hla vib xab hab kis hluav taws xob nyob rau hauv Vias Cas. Hwm tsav tshaj xov xwm txuj ci thiab ntag ncig kuj tau qhib rooj ncog lug uas yog sib tham ncua kev deb nrog rau feem xyuam los ntawm tshaj xov xwm txuj ci thiab ntag ncig nyob rau 18 lub xeev txhawm ua kev tos txais kev ntoj ncig los ntawm neeg txawv teb chaws thiab hauv peb teb chaws kom tau txais txiaj ntsig zoo tseem ceeb yog tos txais tsoom tub ntoj ncig tuaj sab teb chaws Suav tuaj. Mus koom zaum no muaj yawg Ub Thom Khaum Phas, lwm pwm tsav hauv hwm tsav tshaj xov xwm txuj ci thiab ntag ncig txog rau tsoom tub ceev xwm uas muaj feem xyuam los txog tam sim no kuj pom hais tias kiab khwm sau fab kev ntoj ncig teb chaws Suav yog ib qho tseem ceeb uas rub rau kev npaum li kas uas kev siv yam siab txhawm rau hauv ntau lub teb chaws tau muaj kev kab tseg hnub nyoog npais lossis yog txoj kab ke uas rub tsoom tub ntoj ncig txawv teb chaws. Teb chaws Suav kuj yog muaj tsoom tub ntoj ncig tuaj nyob rau hauv teb chaws Laus yam coob. Suav txij li xyoo 2019 pom hais tias kev nthuav txav kab mob COVID-19 nyob rau hauv teb chaws Laus, tsoom tub ntoj ncig teb chaws Suav kuj tseem tuaj txog li 1 lab tawm leej, npaum li 21 feem pua los ntawm tsoom tub ntoj ncig txawv teb chaws tuaj rau sab teb chaws Laus. Los txog xyoo 2022 kuj yog sij hawm uas tseem fwv teb chaws Suav muaj kev nthuav txav qhib teb chaws, ua rau tub ntoj ncig teb chaws Suav rov tuaj rau teb chaws Laus coob zuj zus tseem ceeb yog tuaj ntoj ncig saib xyuas tej qub txeeg qub teg thiab nroj zuag hav zoov huab cua puam vij nyob rau hauv teb chaws Laus txog li 45 txhiab tawm leej. Tseem fwv teb chaws Suav pom hais tias raws li kab ke txoj kev kab tseg kev tuav tswj kev nthuav txav sij hawm kab mob COVID uas tau muaj kev pom zoo qhib kev rau cov niam txiv pej xeem teb chaws Suav mus txawv teb chaws kuj ho tuaj rau teb chaws Laus. Yog li ntawd 20 lub teb chaws uas tseem fwv teb chaws Suav tau muaj kev pom zoo rau tsoom tub ceev xwm mus ntoj ncig zaum no txhawm rau kev nthuav txav sau fab kev ntoj ncig ub xab kam thiab ntoj ncig nyob rau thas xab maim kom tsim nyog raws li phiaj xwm kev kab tseg sau fab kev ntoj ncig pov hwm saib xyuas txuj ci dab qhuas qhov zoo. Yog li ntawd teb chaws Laus kuj yog ib qho chaw uas tseem fwv Suav xaiv tuaj ntoj ncig yam coob. Tseem ceeb mas yog txhawb nqa kev ntoj ncig los ntawm Laus thiab Suav kom Suav hnub nthuav txav mus lawm tom ntej, txhawm rau kev ua tswv cuab zoo thiab yuav tau sib cog nthuav txav tej chaw ntoj ncig kom zoo, khoom noj khoom haus kom yog ib qho raug ntsej raug muag lossis yog tias chaw ntoj ncig ntawd kom muaj qhov zoo nkauj tsev tos qhua kev noj haus rau tsoom tub ceev xwm tsav coj lossis yog tus coj mus ntoj ncig los yuav tau sib cog muaj kev npaum li kas kom zoo lossis yog coj tus yam ntxwv kom zoo kom raug raws li kev kab tseg txoj kev saib xyuas neeg ntoj ncig nyob rau txawv teb chaws tseem ceeb yog kom muaj kev tos txais cov tub ntoj ncig teb chaws Suav yam zoo. Tsoom tub ceev xwm uas muaj feem xyuam koom nrog rau xab hab pab xam xaj thiab pab pawg uas koom rau sau fab kev txhim kho tau muaj kev sib sab laj txog rau phiaj xwm hnyuv thab xaj uas yuav tawm tau los ntawm lub teb chaws uas tsis tau muaj kev txhim kho tseem ceeb yog nyob rau hauv teb chaws Laus. Rau nyuj luj kuj yog tau tsa sawv tuaj koom ua thawj ntawm yawg Phos Xais Khais Kham Phib Thun, lwm pwm tsav hwm tsav kam txawv teb chaws, niam phauj Las Xas Xes Kws Nes tus ua lub luag hauj lwm oo kas xab hab pab xas xaj txum nyob rau teb chaws Laus, muaj tsoom thawj uas yog tuaj ntawm oo kas muaj feem xyuam, tsis hais feem tsoom fwv thiab khub koom txhim khov tuaj kooj. Hom phiaj ntawm rooj ncauj lug nyob rau zaum no kuj yog txhawm rau txuas ntxiv sib pauv kev paub muab luam pom qhib dav txog rau ntawm feem xyuam, feem tsoom fwv, khub koom txhim khov, oo kas khwv qhaij, xab hab pab xas xaj, oo kas tab tsas xas kus uas yog tsis nce nrog rau tsoom fwv, oo kas tab tsas sim neej, feem ib kob xum yog muaj feem xyuam uas yog hla dhau tawm tau los ntawm teb chaws tsis muaj kev txhim khov ntawm peb lub teb chaws Laus, rau kom tsim nyog muaj hom phiaj cuv xum nij xam xob phob kom nrog nraim rau ntawm kev xav tau ua npu li pab xiv nyob rau ntawm kev hla thiab tawm tau los ntawm teb chaws tsis muaj kev txhim khov, kuj xws li nyob rau hauv cov qib nyob rau ntawm kev txhim khov kiag qhov tseeb ntawm peb lub teb chaws Laus, txhawm rau kev npaj txhij nyob rau ntawm kev tawm tau los ntawm teb chaws tsis muaj kev txhim khov tau yam tsim nyog muab txiaj ntsig thiab nyob ntev ntev. Hais txog cov ntsiab lus tseem ceeb ntawm haj nyub thab xaj kuj yog muaj plaub ncej txheem ua npu li mab xiv, kev tsis fab lag luam, maj hav phaj rau kom muaj xab thiv nav phaj thiab nyiaj txiag rau kom muaj kev ruaj khov, kev lag luam, kev nqis peev, kev hloov ntawm khoom xaab, kev tsis fab lag luam, kev hloov kho ntawm fab huab cua puav vij, thiab kev tuav tswj nrog rau fab huab cua puav vij los ntawm nroj tsuag hav zoov. Tag nrho qhov no kuj yog koom nkaij kev ntsuam xyuas thiab sawv sau txiaj ntsig kev tab tsa raws li hom phiaj uas yog hais los. Nyob rau lub sij hawm uas yog tuaj koom rooj ncauj lug, yawg Lwm Pwm Tsav hauv hwm tsav kam txawv teb chaws kuj tseem tau hais ntxiv hais tias, hais txog rau ntawm peb lub teb chaws Laus no kuj yog tuaj yeej hla dhau los ntawm kum kev kev sawv sau ntawm oo kas xab pab xas xaj ob zaug koom ua ke nyob rau xyoo 2018 los txog rau xyoo 2021, txhawm rau kom tawm tau los ntawm teb chaws tsis muaj kev txhim khov. Kuj yog pom tau hais tias lub luag hauj lwm ntawm kev lawb tshem kev txom nyem ntawd kuj pom tau hais tias tsawg zus, thiab txhua leej neeg nyob rau teb chaws kuj pom tau hais tias muaj kev vam meej zoo dua qub tuaj. Kuj pom tau hais tias yog ib txoj hauv kev tawm uas zoo pom txog rau ntawm txiaj ntsig tiav nyob rau ntawm txiaj ntsig uas tseem ceeb ntawm fab paj les ntawm peb lub teb chaws uas yog npaub ntws ntawm kev txhim kho kev txhim kho lub teb chaws. Yog li ntawd kev tsis phiaj xwm nyuaj thab xaj uas yog hla dhau ntawd kuj pom tau hais tias yog muaj ntsiab lus uas tseem ceeb txhawm rau ntawm kev npaj txhij tau yam zoo nyob rau txhua txhua fab ntawm peb lub teb chaws Laus uas yog tuaj yeem tawm tau los ntawm teb chaws tsis muaj kev txhim kho rau muaj txiaj ntsig zoo thiab tawv qhawv dua qub tuaj, txhawm rau txais kev tso siab kom zoo dua qub. Nyob rau lub sij hawm kab tseg yuav ua npu li maj xis ntawm ntau fab thiab kev tsim kev muaj peev xwm txij no mus txog rau xyoo 2026 thiab tom qab xyoo 2026, ntxiv rau ntawm kev tsim kev tawv qhawv rau ntawm peb lub teb chaws Laus, fab lag luam, kev nqis peev, kev txhim kho leej tib neeg, kev txais yuav kev tso siab los ntawm fab huab cua puav vij thiab kev hloov kho ntawm fab huab cua puav vij, ntxiv rau ntawm kev txhim kho rau kom nyob ntev ntev raws li kev loj hlob nthuav txav kob ntsuab thiab kev hloov uas thas txaj maim nyob rau lawm yav tom ntej. Hwm tsav phiaj xwm thiab kev nqis peev tau qhib rooj ncauj lug sib sab laj txog rau tsab qauv kev cai lij choj hais txog cheeb tsam txhij tag kis tshwj xeeb nyob rau plaub lub xeev cov nruab nrab teb. Rooj ncauj lug tsav sawv tuaj koom yog niam phoj Kham Cas Moos Xeem Npoos, Lwm Pwm Tsav hauv hwm tsav phiaj xwm thiab kev nqis peev, yawg Xoom Pab Xwm Das Las Voos, thawj chav hauj lwm txhawb nqa thiab tuav tswj kev lag luam tshwj xeeb muaj qhab nab koom, thawj chav hauj lwm chav hais kam pov tswj xeev Phaj Nrab kuj tau tuaj koom. Nyob rau sij hawm dhau los, kev txhim kho kev lag luam tshwj xeeb ntawm teb chaws Laus muaj tag nrho yog 21 cheeb tsam, muaj kev nqis peev tag nrho yog 1000 tawm npaum li xav, muaj peev tag nrho 64 tawm twb dollar xab las, tuaj yeem suav sau phas thab tau tag nrho yog 800 tawm twb kij, thiab tuaj yeem tsis ua rau muaj lub luag hauj lwm ua tag nrho yog 63 txhiab tawm leej, txhawm ua rau kev txhawb nqa thiab kev tuav tswj txhim kho hauv cheeb tsam kev lag luam tshwj xeeb uas muaj txiaj ntsig siab zoo dua qub. Xab phas Heev Xaj tau kab tseg kev cai lij choj hais txog cheeb tsam kev lag luam tshwj xeeb nkag rau hauv phiaj xwm tsim ua thiab tsim kho kev cai lij choj sij hawm 5 xyoos, xyoo 2020 txog 2025, thiab tau kab tseg nkag rau hauv rooj ncauj lug xab mais xa mas zaum thib rau ntawm xab phas Heev Xaj phaum thib cuaj uas yog xyoo 2023, txhawm ua rau hauv kev tso cai ntawm kev nqis peev muaj kev yooj yim, muaj qib thiab sij hawm sai nqis. Kev tuav tswj hauv kev ntsuam xyuas cheeb tsam kev lag luam tshwj xeeb yog tau muaj kev tso siab tuaj yeem ntsuam xyuas tau thiab uas yog ntawm kev thas xab mais txhawm tsim ua kev ntseeg rau hauv tus txhim kho thiab kev nqis peev tuaj yeem hauv kev sib tw nrog rau phaj phab niab xam koos, hauv kev rub kev nqis peev thiab txhawm rau kev txhawb siab cov niv tib kam uas muaj los lawm, kom muaj kev cai lij choj uas yog muaj kev tawv qhawv tseeb meej txhij txhua, muaj kev ncaj ncees. Ua ke no, Chaav Hais Kam peev xwm nrab phav kuj tau muaj kev qhia hauv kev coj qhia rau tsoom fwv, kev ua tswv thiab kev koom lub luag hauj lwm nrog rau feem muaj feem xyuam txhawm rau kev tshawb xyuas thiab tsim ua kev cai lij choj hais txog cheeb tsam kev lag luam tshwj xeeb, txhawm rau kev tuav tswj kev ntoj ncig lub luag hauj lwm hais los kom muaj txiaj ntsig siab, tsim ua rau hauv kev uas ua lub luag hauj lwm tau txais rau hauv teb chaws, tsim ua rau kom muaj lub luag hauj lwm ua thiab tsis xa kev puas tsuaj rau niam txiv zej tsoom. Rooj ncauj lug ntawm kev muab lus nruab nug hais txog ntawm haj kev cai lij choj uas yog cheeb tsam kev lag luam tshwj xeeb hauv plaub lub xeev yav nruab nrab zaum no, yog txhawm rau kev sib sab laj thiab sib cog muab lus pom rau ntsiab lug haj kev cai lij choj, kev xav thiab vib xaim thaas hauv kev tsim ua kev cai lij choj hais txog rau cheeb tsam kev lag luam tshwj xeeb, kom muaj kev pom zoo ua ke rau hauv kev tshawb xyuas koom ua ke tseem ceeb mas yog kev kab tseg hom phiaj thiab kev teeb tsa cheeb tsam kev lag luam tshwj xeeb txhawm rau hauv kev tsim ua peev tau txais rau hauv teb chaws, tsim ua phwb tham khoom laj, tsim ua rau kom muaj lub luag hauj lwm ua thiab lwm lwm yam kom mus nrog rau phiaj xwm hauv kev txhim kho kev lag luam tshwj xeeb hauv nyob rau hauv sim neej uas yog nyob rau txhua sij hawm thiab kev kab tseg qhov ntawm kev nruab thiab cheeb tsam kev lag luam tshwj xeeb yog rau ntawm kev ua rau ntawm lub teb chaws txog rau lub zog lwm lwm yam kom mus nrog rau phiaj xwm thiab kev siv ntawm npoo av heej xaj thiab kev kab tseg nab nyub npais kev txhawb nqa phiaj xwm kev lag luam tshwj xeeb kom muaj kev tso siab thiab kev tuav tswj lub luag hauj lwm kev lag luam uas yog tshwj xeeb tseem ceeb mas yog lub luag hauj lwm kev npaum li kas kev nqis peev ib lub qhov rooj kom sai raug raws tso siab thiab tuaj yeem ntsuas xyuas tau. Tau muaj kev pheej yeeg saum fab txuj ci qhov zoo los ntawm haiv neeg Kaus Lim qab teb txum xyoo 2023 uas yog tau tsa sawv rau hnub tim 26 txog hnub tim 27 lub 5 hlis ntuj nyob rau hauv xum kev lag luam Vias Cas Center hauv tuam ceeb Vias Cas. Koom xwm tuam siv Kaus Lim qab teb txum nyob rau hauv peb teb chaws tau tsa ngas thej txhab kas fab txuj ci Kaus Lim txum xyoo 2023 tau tsa sawv hnub tim 26 lub 5 hlis. Tus qhib ngas yog yawg Yoos Xus Coos tuam siv ntawm teb chaws Kaus Lim qab teb txum nyob rau peb teb chaws tuaj koom muaj yawg Phos Xis Kab Muaj Nis Voos lwm pw tsaws tsav tshaj xwm txuj ci thiab ntaj ncig, yawg Phos Xais Qhais Kham Phij Thoos lwm pw tsaws tsav txhua teb chaws nrog rau thawj xab mas khoom sib fim los Kaus Lim thiab cov muaj feem xyuam. Yawg tuam siv ntawm teb chaws Kaus Lim qab teb txum nyob hauv peb teb chaws tau hais tias nkas hais los kuj yog tsa sawv txhua lub xyoo nyob rau ntawm koom xwm tuam siv Kaus Lim qab teb txum nyob rau hauv peb teb chaws hom phiaj kuj yog txhawm rau nthuav qhia fab txuj ci ntawm Kaus Lim xws li kev hnav tsoos tsho, zaub mov noj thiab cov kev tsis ua lwm li yam rau tsoom neeg laus kom tau paub. Nkas nyob rau zaum no kuj yog lub sij hawm rau niam txiv tsoom laus txhua haiv neeg mus txog rau tsoom neeg txawv teb chaws nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas tau paub txog fab txuj ci ntawm zej tsoom neeg Kaus Lim uas muaj ntau kev caj kas, muaj ntau yam txhawm ua rau kom niam txiv tsoom txhua haiv neeg tau paub thiab nkag siab hais txog fab txuj ci ntawm tsoom neeg Kaus Lim. Ua ke ntawd yawg kuj tseem tau hais ntxiv tias yog ib qho uas yuav tau muaj kev koom ua ke hla ntawm txhua npab ntwv tseem ceeb mas yog qhov kev ua rau kom muaj qhov swm thiab sib paub ua ke. Yog li ntawd nkas thej txhab kas fab txuj ci txum xyoo 2023 no kab tias yuav yog ib qho kev qhib lub sij hawm rau niam txiv tsoom laus txhua haiv neeg tau paub hais txog kev ua neej nyob ntawm zej tsoom neeg Kaus Lim kom ntau dua qub. Nyob rau hauv nkas kuj tau muaj kev pheej yeeg yeeb yam ntau yam uas nkas hais los yog tsa sawv sij hawm ob hnub. Xov tooj cua pom duab thiab suab hauv peb teb chaws kuj muaj npoj ntws teeb tsa txhawm rau kev nqaum paj nqaum nruas hnub me nyuam yaus xam koos thiab hnub uas cog xyoob ntoo nyob rau hauv peb teb chaws. Kev nqaum paj nqaum nruas hnub me nyuam yaus ntiaj teb hnub tim 1 lub 6 hlis nyob rau txhua txhua lub xyoos mus nrog rau hnub cog ntoo ntawm teb chaws kuj tas li yog ib lub npuv loj ntawm tsoom me nyuam yaus hauv thoob ntiaj teb los kuj xws li tsoom me nyuam yaus nyob hauv peb teb chaws txhua haiv neeg yeej vim cov me nyuam yaus nyob rau tam sim no kuj yuav yog leej tib neeg loj, yog tus loj nyob rau yav tom ntej. Me nyuam yaus yog leej tib neeg uas muaj txiaj ntsig tseem ceeb rau lub teb chaws, yog tus txuas ntxiv los ua lub luag hauj lwm hauv kev tuav tswj txhim kho lub teb chaws. Yeej vim pom txog qhov tseem ceeb hais los nyob rau tag sawv ntxov tim 26 lub 5 hlis thaum lub phaj pheej xaj los tau tsa kev nqaum paj nqaum nruas hnub me nyuam yaus ntiaj teb thiab hnub cog ntoo ntawm teb chaws uas ua thawj yawg Am Qha Voos Mwj Kab thawj saib xyuas loj thaum lub phaj pheej xaj los. yawg kuj tau qhia kom pom txog qhov tseem ceeb ntawm hnub hais los uas yog ib qho yuav tau sib cog muaj kev txhawb nqa saib xyuas tej me nyuam yaus kom zoo, txhawb nqa thiab txhim kho cov me nyuam yaus kom muaj kev loj hlob, muaj kev paub muaj peev xwm, tsim kev yooj yim rau kom lawv tau txais kev kawm ntaub kawm ntawv uas tus uas muaj kev paub muaj peev xwm, uas tus kawm ntawv tub ntxhais kawm zoo ntawm tsoom xib fwb kws qhia, yuav yog tus txuas ntxiv los ua lub luag hauj lwm hauv kev tuav tswj thiab txhim kho teb chaws nyob rau yav tom ntej. Kev coj kam nyob rau zaum no kuj muaj kev pheej yeeg yeeb yam. Txuj ci ntawm tsoom tub ntxhais kawm tuaj ntawm tsev kawm ntau lub tsev kawm nrog rau hu suab txuj phaj seev uas yog qhia kom pom txog fab txuj ci kev cai dawb qhuas, kev pheej yeeg yeeb yam txuj ci ntawm teb chaws Laus. Nyob rau sij hawm no niam phauj Phu Thoo Xa Mus Tis thawj xab phas poj niam haj tham thawj lub faj pheej xaj los kuj tau qhia kom pom txog qhov kaj tseg ntawm ngas nyob rau zaum no ntxiv. Ngas nqos pab nqos dua hnub me nyuam yaus ntiaj teb ntawm thawj lub faj pheej xaj tau tsa sawv nyob rau zaum no kuj yog tau muaj lais kas tshwj xeeb ntawm thawj lub faj pheej xaj nyob rau xooj ib thiab xooj peb uas nyob rau hnub tim 31 lub 5 hlis thiab hnub tim 1 lub 6 hlis uas yuav los txog tom ntej no, tau txais kev txhawb nqa los ntawm npab xav Npees Nplus, Fab Kev Ntoj Ncig Dej Poob Tsag Taj Nias, tsev kawm Ab Nub Npas Pub Thum Phem Mees Kos nrog rau lwm lwm feem. Yim neeg los ntawm yawg Npoo nyob rau zos Phoo Xab Das, Moos Kas Xis, xeev Vias Cas kuj yog ib yim neeg uas nyiam ua qoob ua loo tseem ceeb, yog cog taum pauv thiab cog txiv lws ntsuav, cog kua txob txhawm muag ua khoom lag luam tsim peev hnyiab hlo pab rau hauv yim neeg. Yawg Npoo yog ib yim neeg uas tau muab kev cog txiv lab txiam xwm ua khoom lag luam txhawm rau lawv tsem kev txom nyem nyob rau hauv yim neeg raws nws thaam nyob pais ntawm phaj teb tsoom fwv tso tawm los ntawm kev txhawb nqa vib thi kev cog txiv lab txiam xwm ua khoom lag luam, tsim kev tawv qhawv nrog nraim rau kev txhawb nqa npoj ntws kev sib tw hlub tshua lub teb chaws thiab txhim kho uas yog tau muab npoo av raws caij nyoog tsim nyog raws li zej zog thiab hloov los ua ib lub luag hauj lwm uas txaus noj txaus haus tseem ceeb mas yog kev cog laum huab xeeb, cog kua txob, cog lws uas tau muab hloov los ua ib lub luag hauj lwm txaus noj txaus haus tseem ceeb mas yog kev cog laum huab xeeb, kua txob, txiv lws. Uas yog kev cog no kuj tau cog nyob rau ib lub caij xwb, tom qab uas tau suav sau nplej liaj xyoo lawm, kuj tau pib cog thaum lub 1 hlis txog rau lub 5 hlis. Nyob li ntawm cov laum huab xeeb ib laij no yog tau nqis peev yuav cov noob yog 1,500,000 kib, txog lub sij hawm suav sau kuj yog tau 40 mwj nyob rau ib laij. Muag nyob rau hauv tus nqi ib mwj no yog 130,000 kib. Nyob rau hauv yawg yim neej yog tau cog laum huab xeeb nyob rau peb laij uas tuaj yeem tsim tau peev nyiaj ntau tshaj 15 lab kib nyob rau ib phauj. Yawg tseem tau hais paub ntxiv tias dhau ntawm kev cog laum huab xeeb lawm, yim neej ntawm yawg kuj tseem tau cog txiv lws, cog kua txob, tus nyuj tus twm, thiab kuj ua lag luam me ntsis. Los ntawm kev muag txhia lab txhia xwm thiab tus tsiaj kuj tuaj yeem tsim tau peev nyiaj ntau tshaj 60 lab tawm kib nyob rau ib xyoos. Kev hloov los cog txhia lab txhia xwm raws caij nyoog thiab tus tsiaj txhua khoom lag luam kuj ua rau yawg yim neej muaj noj muaj haus thiab muaj nyiaj khaws cia tau xa tej me tub me nyuam mus kawm ntaub ntawv, txhawm rau rov los txhim kho yim neej los kuj xws li teb chaws nyob rau yav tom ntej. Niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob hmov thiab tshua, hnub no peb xov xwm hauv teb chaws muaj li no xwb. Kuj pom hais tias hnub me nyuam yaus ntiaj teb thiab hnub uas cog xyoob cog ntoo hauv peb teb chaws xws li hnub tim 1 lub 6 hlis ntuj kuj yog tshuav tsis muaj tsawg hnub tom ntej lawm yuav tig los txog cia lub siab. Hais tias kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob hmov thiab tshua yuav tau sib cog ua kev zoo siab rau tej me tub me nyuam thiab hnub uas cog xyoob ntoo sawv daws yuav tau mus cog xyoob ntoo kom ib leeg tau li peb tsob. Txawm hais tias cog txiv hmab txiv ntoo nyob rau tej qab vaj tsib taug los kuj yog ib qho zoo thiab kuj ho yog npoj ntws uas mus cog nyob rau cheeb tsam raws tej kev los yog qhov chaw kab tseg los ntawm tsoom fwv, txhawm kom peb teb chaws hla muaj nrog tsuag hav zoov zoo nkauj ntsuav xiav txog li 70 80 feem pua nyob rau xyoo 2025 tom ntej no. Los txog nram lub sij hawm kuj tig dhau mus lawm, hnub no Feej Xais hais tseeb tseg txij li no xwb, txog sij hawm peb ho rov sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo.